2025 kum July tha ni 4 ni, Nipi zawh ni nga ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun John khatna a lian 5, a no 6 pan 13. Jesu Khrist sia tui a kiphumna tui le a thina thisan tawh hong paipa ahi hi. Ama in tui nguah tawh hong pai ngawlin tui le thisan tawh hong pai hi. Tatciang tha mahmah in hih thu man hi ci-in tetti pang hi. Bang hang hiam cihleh tha sia thuman thutah ahi hi. Tua a tuhin tetti thum om hi. Tha, tui le thisan hi a, a thumin a kibang tetti panna nei uh hi. Mihing tetti panna i um hi. Ahi hang Pathian tetti panna khozaw lai a, a tapa huvau sia ama in tu bangin tetti pang hi. Tua ahi kom a kuamah po Pathian i tapa a umte in ama thin sungah hih tetti nei hi. Ahi hang a kuamah po Pathian a um ngawlte in Pathian sia leilotpa suahsah hi. Bang hang hiam cihleh Pathian i ama tapa huvau a sonsa teng um ngawl ahi hang hi. Tua tetti in hih sia hi. Pathian in eite tawntung nuntakna hong pia zo a, hih nuntakna i a nah sia a tapa ahi hi. Tapa a nei a kuamah po in hih nuntakna nei hi. Pathian tapa a nei ngawl papo in nuntakna a nei bua hi. Pathian tapa a um note tawntung nuntakna na nei uh hun lam na heahna tuhin hih lai kong at hi. Pathian in tawntung nuntakna hong pia a, tua nuntakna sia a tapa sungah om hi. John khatna a lian 5, a no 11. Christ hong piak nopna manpha. Michael Sparks in van man olte zuakna sai khat pan America ngam suahtakna thu a ki-at laibu no khat dollar 2 le cent 48 tawh lei hi. Hai ngawlin tua laibu no sia phatakin a et ciangin a lamdang laibu khat hi ci-in phawk hi. Tua ahi man laibu tawh kisai thiamna neite in a sitsak ciangin John Quincy Adams i 1820 kumin a vawt suahtakna laibu 200 sung pan a khok ngawl lai bu 36 sung pan a lei laibu sia bu khat hi ci hi. Sparks in hih laibu no sia dollar 477,650 tawh a lamdangin khawng hi. Hih bang na manpha khat a man oltakin a nga sia lamdang mahmah hi. Ahi zong a manpha zaw khat om lai hi. A man a kitan thei ngawl, a kisonte thei ngawl, a tawntungin a manpha kei a tu man piak a kul ngawl khat ka no lai-in ka mu hi. Ahi zong hih na manpha sia van man olte zuakna pan ka mu hi ngawl hi. Jesu a kici pasal khat in hih letsong sia ama i nuntakna thinglamteh tungah kipia a, ka mawhnate a tu kipumpiak hi ci-in ka nu le ka pa in hong pualak hi. Tua zawk ciang tua letsong sia ngupna kici hi ci-in hong son hi. Hih na manpha sia in hih leitungah a dimlet nuntakna hong kamciam hi. Pathian Tapa Jesu tawh tawntung nuntakna hi a, upna tawh ka sang hi. Leitungah na manpha khat man ol taktakin i nga sia lamdang hi. Ahi zong man piak kul ngawlin Jesu i hong piak nop tawntung na manpha sia tawh kisonte thei ngawl hi. Hih na manpha sia mihing khat sim a tu hong kipia hi a, eite in Pathian Tapa i min i up po ciang i nga hi. Jesu na ngumpa hi ci-in na muan tu sia nang a tu bang khiakna ziam? Hih a lian mahmah na manpha sia midangte tung koi bangin son thei tu ni ziam? Jesu awng, ngupna ka ngah na tu man nong piaksak hu in lungdam ing. Keimah aituam ka lei zawk ngawl na manpha bel khat ahi hi.